สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ครอบครัวเรามาอยู่กันที่ท่าเรือแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเทศกาลบีชเฟสติวัลของเมืองสเลฟเล็กนะคะ เรามีเวลาว่างถึง3ชั่วโมงในช่วงที่ผู้แข่งขันกำลังสร้างปราสาททรายกันที่เทศกาลริมชายหาดเราก็เลยเลือกที่จะมาเดินเล่นที่นี่ช่วงระหว่างรอค่ะ Okay, let's go and check it out. Today is Mother's Day in Thailand too. ดูอันนี้ Look paddle board, very cool. ระวังนะคะ You can trip and fall.สถานที่แห่งนี้เป็นจุดพักผ่อนริมทะเลสาบที่มีทิวทัศน์อันสวยงามภายในบริเวณจุดแคมปิ้งซึ่งอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ canyoncreek harbour คือจุดปล่อยเรือหรือท่าจอดเรือและที่นี่ยังมีร้านสะดวกซื้อเล็กๆไว้คอยให้บริการซึ่งที่นี่จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมจนถึง15กันยายนของทุกปีเท่านั้นค่ะเพื่อนๆดูเรือเขาเพื่อนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอากาศดีนะคะท้องฟ้าแจ่มใสWhere are we, Daddy? Canyon Creek. That's for Slave Lake. We're going to walk the causeway here where these guys are fishing and check it out. อันนี้เป็นท่าเรือที่แคนยอนครีคนะคะเพื่อนๆอากาศแจ่มใสมาก You see why they have these boats here? แต่อากาศก็หนาวอยู่นะคะ Protects it from the wind and the waves. อันนั้น2พ่อลูก It's a 3 marina. พ่อลูกนะคะ But it's fresh water, but it's still a marina. ตรงด้านหน้ามีคนตกปลาอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาตกปลาอะไรกัน Look at this boat ดูเรือเนี้ยค่ะเพื่อนๆปิ้งย่างในนี้ได้ด้วย That's a pontoon or a party barge. 115 horsepower outboard. That thing will rip on the water, no problem. Very narrow. This one พาไปตกปลาไปดูเขาตกปลากัน That's all the birds. Oh, nice. ที่นี่ปลาได้ถ้าตัวเล็กเกินไปคือว่าเป็น Pierse, they gotta come out. ต้องปล่อย They gotta come out far because it's a shallow lake. About 4 hours south. Yeah. Got it? Yeah, you got one. กำลังได้ปลาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาดูเด็กๆตื่นเต้น That's pike. โอ้ยตัวใหญ่ Look at him dive. โอ้ยอีกออกก็ Here, I can hold that for you. You don't. โอ้โชคดีค่ะได้เห็นปลาด้วย No, that's a northern pike. โอ้ They're slimy. Yeah, they're close to an eel. They're slimy. เขาเห็นปลาลักกี้อินเดียก็ It's what maybe a 2 or ปลา 3 ค่ะ pounder. เพื่อน Yeah, watch out for its teeth. So No, you no have to let spikes. it go, though. right? No spikes like those อันนี้ต้อง walleye. ปล่อยให้ไปนะคะเพื่อน Get it deep, โชค eh? ดีได้เห็นป Ryder, ลา watch out. Don't step on any of that. Just watch. It looks like a lizard when it like What type of fish again? Pike. Pike. Northern pike. Pike. Jack. And why you can take it? You don't. Any size. Yeah.
used Well, to. maybe there's some extra poison in their body. Oh yeah. อ๋อโชคดีลัคกี้ Oh really? You can eat like the other ones. But I don't know how this one is supposed to be. Yeah. Advisory. These I remember these. ต่อยนะคะ You เพื่อนๆ could เก็บ get ไว้ any ไม่ได้ size. Yeah. โอ้เดี๋ยวดูบายบายฟิช Bye bye, buddy. Yeah. Honey. โอ้เreally Because the walleye is still. I know at a time there was a walleye. If they were certain size or more, you couldn't keep it. Yeah, yeah. Is that still the same thing? 45 centimeters bigger. And Yeah. now it's between 45 and 50 centimeters you can only keep it. Yeah. Oh man, see that our 45. highlight of the day. 45 centimeter. That's a 4 or 5 pound fish. Jesus, man, that's Caught big. lots this year, so. Oh wow. Right see on. that our highlight The walleye are the fish to get. Nice white flash and Yeah, nice meat. What is Yeah, one of the biggest fishes you ever catch? Yeah. what's a catfish? yeah. The jacks get big. How get- big with my get- hands? You get a 30 pound, 30 and up. I've also other people have Yeah. I caught 20 pounds. Like that big. Yeah, You know, like big as a tackle. Look like an owl. yeah. And the perch only go so far in length, and then they start getting wider or whatever, right? Yeah, different perches. Different perch, The, yeah. Cricket I Lake think River. thinking their rod is Oh, kind yeah. of a risk when the fish. Oh, so wow. only walleye and Yeah. what type of fish that you can keep Perch and whitefish. white fish But whitefish is more of a surface fish, I think. Home cod or Those are bourbon. not fast enough. The fish so you haven't catch the Thai that you can bring home yet No, not yet. not today. Well, good luck, guys. That was fun to see. Watch at least something. And have fun in Thailand whenever you guys go back. Yeah, yeah, for sure. I'm you can continue bye go on that gazebo เดี๋ยวไปดูข้างบนกันค่ะเพื่อนๆว่าเขาขายอะไรกันนะคะ น่าจะเป็นร้านไอศครีมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คร้านนี้กันนะคะ This one in the front or in the back ไปฝั่งนี้ก็ได้ดูเพื่อนๆกาซิโบสวยมานี่ถ่ายรูปกับแม่หน่อยวิดีโอได้ไหมอาทิตย์เดียวเดี๋ยวขึ้นไปดูนะเพื่อนๆดูว่าร้านเขาขายอะไรกันแล้วซันโครสเหรอ เข้าไปดูไหมเขาเข้าไปดูข้างในไหมเปิดไปดูกันมาดูสิอ้าวล็อก Oh, it's locked. Oh, that's okay. Oh. Turn the handle. Just pull. You don't have to. อ๋อ เป็นร้านขายของเล็กๆน่ารักนะคะเพื่อน You guys want an ice cream? Okay, one scoop. Here's one. to pick something else. Look, they have the flavors on the top. ๆ อันนี้เป็นร้านขายไอศครีมนะคะ เราจะลองสั่งไอศครีมกัน มีรสอะไรบ้างเอ่ย ไทเกอร์คุกกี้โดบลูเบอร์รี่ล็อกกี้โรดรัมเรซ I'll get a scoop of cookie dough. Okay, on a cone or a bowl? Probably. Is it just a regular cone? We have regular and waffle. Yeah, just a regular cone. โอ้มามิโน I'm gonna get that pistachio with You're almond okay with credit card? Yes, sir. Okay. Good. Thought I'd ask before. And you say cookie dough? Is that Yes, please. Cookie dough. อันนี้มาดู อันนี้เป็นคุกกี้โด Oh, look, they have the contours of the lake here. ไหน It's in feet. Yeah.
contours they have those lakes of Alberta. You guys know what you're getting? Or you're not? I know what I'm gonna get. You They did? have something else in it? Oh, that's Oh, Oh, we don't have any vanilla, but. Holy moly! Look. Thank you, sir. And I'm you gonna- got pistachio. yes, I wanna try this one. Hey, on a cone? Yes, as well? please. Yes, And please. also the cookie dough. I like to follow your footsteps. อันนี้แค่หนึ่งสกู๊ปนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ใหญ่มาก Blueberry cheese. You and your brother should share one. Birthday cake. I'm fine. อันนี้ก็จะมีเหยื่อตกปลาขายนะคะเพื่อนๆพวกเบ็ดตกปลา Thank you อันนี้เป็นวิวจากระเบียงของร้านไอศกรีมนะคะเพื่อนๆโอเค อร่อยครับ โอ้โห ดูโคนใหญ่มากเลย1 โคนนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มีมุมให้นั่งทานไอศครีมนะคะเพื่อนๆส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นคนที่มาแคมปิ้งนะคะ มา So if we camp อยู่ here, ได้ทั้งคืนเลยค่ะ one ice cream every day. ได้ไอศครีมมาแล้วค่ะเพื่อนๆโคนใหญ่มาก อันนี้แบ่งกันทาน4 คนยังไม่หมดเลยนะ ทานไอศครีมกันเสร็จแล้วเราก็ไปขับรถชมเมืองและไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดกันต่อ ที่ร้านชานมไข่มุกชื่อดังของเมืองสเลฟเล็กไปติดตามกันต่อได้ใน EP หน้า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ